بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. ان الله كان عليكم ركيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله إخواني وأخواتي في الله رحماني ورحمكم الله Pada kesempatan ini kita lanjutkan kisah dari Nabi Yusuf alaihi salam. Kisah beliau menghadapi ujian yang kedua ya, Ujian yang sangat berat Ujian pertama beliau sudah lalui Di mana Nabi Yusuf alaihi salam Disingkirkan Oleh Saudara-saudaranya Dijauhkan dari Orang tuanya Dimasukkan ke sumur Kemudian Menghadapi ujian yang kedua Di rumah Imraatul Aziz di rumah pembesar Mesir di mana beliau digoda oleh Imraatul Aziz istri pembesar Mesir yang cantik ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala <tuh> kita meminta pada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita semua dan Allah memberikan pahala dengan pahala yang besar dan mengangkat derajat kita semua. Kita berharap dengan terus menuntut ilmu Allah angkat derajat kita karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Mujadilah ayat yang ke-11, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat." Surat Al-Mujadilah ayat yang ke-11 ini membuat kita semangat untuk belajar terus talabul ilm menuntut ilmu syar'i karena Allah akan angkat derajat orang yang dia terus belajar ilmu agama tahu tauhid tahu halal haram tahu sunnah mana yang hak mana yang batil Allah akan angkat derajatnya ya dan Rasul kita sallallahu alaihi wasallam bersabda man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah inginkan kebaikan Allah jadikan dia paham berilmu faqih tentang agama jadi orang yang diinginkan baik oleh Allah itu sebagaimana yang disebutkan tadi dalam hadis Muawiyah yang diriwayat oleh Bukhari Muslim adalah orang yang Paham tentang agama. Bukan orang yang banyak hartanya. Bukan orang yang luas tanahnya. Bukan orang yang banyak kendaraannya. Bukan orang yang banyak rumahnya. Tapi orang yang Allah jadikan dia paham agama. Ngerti din. Dan belajar agama ini merupakan jalan ke surga jalan dekat ke surga. Kalau antum ditanya, kita mau ke mana? Ya, ngaji duduk mau ke mana kita? Kita bilang kita berharap dari kita ngaji, duduk, bersabar, baca ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Rasul, mudah-mudahan Allah masukkan kita ke surganya. Rasul kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka thoriqon yaltamisu fi 'ilman" sahalallahu lahu bihi tariqan ila ila jannah Barang siapa yang berjalan di sebuah jalan dalam rangka nuntut ilmu, Allah mudahkan jalannya ke surga. Kita kembali di sini di ayat yang ke-30 sampai 31 ya <coughs> dari kisah Nabi Yusuf. <coughs> di mana para wanita itu mendengar bahwa seorang pembesar wanita itu cinta suka kepada ujangnya ya kepada pelayannya oleh karena itu mereka berkata wa qalan niswatun fil madinati in ra'atul azizatu rawidu fataha an nafsihi qad syaghafa hubba Berkatalah para wanita di kota itu, di negeri itu. Imra'atul Aziz, ya, istri dari pembesar, istri raja, pembesar Mesir. Turawidu fataha an nafsiha, an nafsihi. Dia menggoda pembantunya, pelayannya. Dia berusaha untuk menundukkannya. Qad syaghafaha hubba, jadi pelayannya betul-betul telah membuatnya jatuh cinta. Inna lana roha fi dholalim mubin. kita, kami semua melihat bahwa dia berada dalam kekeliruan yang nyata. Dalam kesesatan yang nyata. Ya. Okay. Gimana pembesar, wanita pembesar, bangsawan suka sama pelayan. Berita ini menyebar padahal disuruh tutup tapi subhanallah berita itu menyebar dan tidak disebutkan siapa yang menyebarkan berita tersebut ya dari dulu sampai sekarang kalau ada berita cepat nyebar nah wanita ini ingin membuktikan kenapa dia tergoda Allah berfirman falamma sami'at bimakrihinna Ketika wanita ini mendengar makar mereka. Artinya apa makar? Ya. diterjemahkan cercaan wanita-wanita tersebut. Tapi Allah sebutkan makar. Makar itu karena wanita-wanita itu penasaran juga. Kok kenapa? Apa rahasianya? Gitu. Mereka juga ingin tahu. Arsalat ilaihinna wa a'tadat lahunna muttakaa arsalat ilaihinna mengundang wanita itu mengundang mereka dan mempersiapkan setiap satu dari mereka tempat duduknya wa atat kullu wahidatin minhunna dan memberikan setiap satu dari wanita itu pisaunya dikasih buah-buahan untuk mengupas buah-buahan untuk membelah ngiris ini menunjukkan mereka adalah orang-orang yang besar dan diundang di situ. Wakalati khurujah alaihin. Kemudian wanita ini bilang kepada Nabi Yusuf, wahai Yusuf keluar, keluar maksudnya itu ditampakkan Yusuf. Falamma ra'aynahu akbarnahu Ketika mereka para wanita tadi melihat Yusuf Langsung terpesona Tajub Melihat ketampanan Nabi Yusuf alaihi salam Yang Rasulullah SAW Habarkan syatr Setengah dari ketampanan manusia yang ada di dunia Nabi Yusuf Ada di Nabi Yusuf semua Falamma ra'aynahu akbarnahu Ketika para wanita itu melihat Yusuf Mereka langsung Takjub ya. Terpesona wa qatta'na aydiyahun dan mereka melukai tangan-tangan mereka qatta'na melukainya enggak sekali mengiris-iris tangan mereka jadi baal melihat nabi Yusuf jadi baal ya enggak terasa antum bisa bayangkan saking tampannya nabi Yusuf alaihi salam kalau melihat antum gimana tuh enggak ada ya malah kabur. Uh, siapa ini? Wa <laughs> kulna dan mereka berkata, "Hasya lillah, ma hadza bashara in hadza illa malakun karim." Baru wanita itu berkata, "Hasya lillah, hasya lillah, ma suci Allah." Ma hadza bashara ini bukan manusia Kata mereka itu ini bukan manusia. In hadza illa malakun karim. Ini adalah malaikat yang mulia. Fa subhanallah. Ajib. ...jadi ya, tidak ikhwan. Luar biasa. Ya. Nah. <tuh> Jadi ketika mereka para wanita sudah tahu bahawa Nabi Yusuf itu sangat tampan, ya, dan diberikan setengah dari ketampanan mereka terpesona takjub wa dhahara minhunal uzr limraatil aziz maka mereka ngasih uzur kepada istri imraatul aziz tadi ngasih uzur oh pantasan gitu ya pantasan tergoda mereka sendiri jadi baal tangannya terluka enggak terasa Kemudian indaha aradat an turiyahun jamalahul batin al-mukallal bil iffati tamah. Faqalat mu'linatan wa mubayyinatan li hubbi ahlihi syadid wa ghairu mubaliyatin bis Nah, ketika tahu mereka ngasih uzur, Imratul Aziz tadi ya ingin menampakkan kepada mereka selain keindahan zohirnya, ketampanan zohir, juga ketampanan hatinya, kebaikan hatinya. Kebaikan hatinya, Nabi Yusuf itu baik luar dalam. Masya Allah. Ada pada Nabi Yusuf. Zohirnya baik, batinnya baik. Nah, di surat Yusuf ayat 32, wanita itu berkata, sebagaimana Allah firmankan, Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fi wa laqad awadtuhu an nafsihi fasta'sam Wanita tadi berkata fadhalikul fadhalikal fadhalikunna alladhi lumtunnani fi itulah yang kalian celak aku karenanya itulah yang kalian ejek aku cerca aku tu lihat tu kalian juga Terpesona Melongok Ya yeah. Gimana aku yang setiap hari yang lihat Kalian baru ngelihat sekali Ya yeah, kan Baru ngelihat sekali Sudah melongok Sudah teriris-iris Oleh pisau ya subhanallah Kemudian Dia berkata Walaqad rawatuhu an nafsihi Fasta'asam yang aku nih wanita ini. Aku yang menggodanya. Tapi dia menolak. Dia tidak mau. Lihat wanita Imratul Aziz di sini adil. Dia mengatakan Yusuf berpas diri. Yusuf enggak mau. Subhanallah. Tapi apakah wanita itu berhenti sampai sini, ikhwan? Tidak. Dia sudah sangat suka dan dia musirah ingin terus melakukan perbuatan yang hina, perbuatan yang tidak semestinya. Dan dia berkata, wa illam yafal ma amruhu la wa walayakunam min al saqirin. Sekiranya dia Yusuf tidak melakukan apa yang aku perintahkan kepadanya, yang aku maui, la Sungguh dia akan dipenjara. Walayakuna minas sahirin dan sungguh dia akan menjadi orang yang hina. Nah dia ambil tu kekuasaannya. Dia pakai kekuasaan dia ancam Yusuf. Kalau enggak mau penjara, mau tidak? Yusuf luar biasa akhir. Ini godaan yang sangat luar biasa, cobaan yang luar biasa. Innal mar'atha musirratun 'ala ma fi ra'siha wa Yusuf alaihi salam mazala musiran ala imtina. Jadi wanita itu terus menggoda Yusuf dan Yusuf terus juga tidak mau. Ya. Faltajaatil mar'atu ila man sibiha. Nah, wanita tadi menggunakan kekuasaannya. Menggunakan jabatannya. Lihat, kalau orang punya jabatan, kadang melakukan kesewenang-wenangan dengan jabatannya. Imratul Aziz, Wahdadat hubis sejni in lam yaf al maturi Diancam dengan apa tu? Dengan penjara. Kalau dia enggak mau melakukan. Wal taja ila Rabbih bid doa. Apa yang dilakukan oleh Nabi Yusuf? Nabi Yusuf enggak punya apa-apa. Lemah. Ia ya, tidak. Tapi dia punya Allah sehingga dia kembali berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan berdoa. Sa'ilan iyyahu ayyaja ala lahu makhraja minta kepada Allah agar supaya supaya ada jalan keluar diserahkan sama Allah urusannya Allah taala berfirman tentang perkataan Nabi Yusuf <coughs> di surat Yusuf ayat 33 sampai 34 qala rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim Nabi Yusuf berdoa qal kata Allah Nabi Yusuf berkata berdoa rabbi sijn ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa hi rabbku penjara lebih aku sukai daripada daripada godaan mereka daripada seruan mereka daripada ajakan mereka wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilaihin wa aku minal jahilin kalau engkau tidak palingkan aku dari mereka dari tipu daya mereka aku akan condong kepadanya dan nanti aku termasuk orang yang bodoh ini doa nabi Yusuf berdoa sama Allah minta jalan keluar ketika berdoa Allah kabulkan Allah berfirman fastajabalahu rabbuh Allah kabulkan doanya Rabbnya kabulkan doanya fasarafa anhu kaidahun dan Allah memalingkan tipu daya mereka para wanita itu jadi yang nipu daya itu bukan satu saja ternyata sekarang wanita-wanita itu juga mau sama Nabi Yusuf kaidahun bentuknya ya Innahu huwas-sami'ul 'alim sesungguhnya dia Allah maha mendengar lagi maha mengetahui Allah mendengar doa hamba-Nya Allah mengetahui hamba-hamba-Nya <tuh> Kemudian Allah Ta'ala berfirman summa bada lahum min ba'di ma raawul ayat ya nah ini nanti mihna yang ketiga ini ujian yang ketiga yang akan kita bahas mungkin kalau kita selesai hari ini ada pertemuan berikutnya. Jadi di ayat yang ke-35 ini Allah menjelaskan kemudian setelah nampak bagi mereka mereka ada pemikiran untuk memenjarakan Yusuf. Imba dimaraul ayat min ba'dima raul ayat setelah mereka melihat tanda-tanda kebenaran Nabi Yusuf. Subhanallah. Ya. Okay. Padahal Nabi Yusuf benar enggak ada salah. Ya. Ba'da an najjallahu azza wa jal nabiyahu al-karim min hadhihi al-mihna sarafa anhu nisa Setelah Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan nabinya yang mulia Nabi Yusuf dari ujian ini Allah palingkan tipu daya Imratul Aziz dan wanita-wanita tadi maka selesai sudah ya. Intahatil kalimahna. Selesai ujian yang kedua ini. Nah, sekarang ada tanda-tanda kebenaran Nabi Yusuf alaihi assalam. Nabi Yusuf berlepas diri dari apa yang dituduhkan oleh mereka semua. Di sini ikhwah yang Allah menyayangkan Syekh uh, Saleh Abu Islam rahimahullahu taala menjelaskan ada enam enam hal yang kata beliau ta'ammalu perhatikan enam hal ini menunjukkan tentang bersih Nabi Yusuf tentang kesucian Nabi Yusuf Nabi Yusuf berlepas dari tuduhan segala macam tuduhan dari persaksian Allah persaksiannya persaksian wanita itu persaksian suaminya persaksian dari uh, syahid sampai iblis menyaksikan sampai iblis kita lihat ikhwan yang pertama Allah Azza wa Jal Yashhadu bi bara'ati Yusuf Wa kafa billahi shahida Allah, Subhan Allah Azza wa Jal Mempersaksikan Tentang Kesucian, kebersihan Nabi Yusuf Beliau berlepas diri dari semua tuduhan Dan cukuplah Allah sebagai Saksi Anda bisa lihat di surat Yusuf Ayat 24 Allah Ta'ala berfirman Kedhalika linasrifa anhu su'a wal fahsyya Innahu min ibadina al mukhlasin Ya Demikianlah kami palingkan dia Nabi Yusuf Dari keburukan dan dari perbuatan Keji Dan sesungguhnya Dia termasuk hamba-hamba kami yang ikhlas Ini persaksian siapa? Nabi Yusuf, Nabi, Nabi Yusuf eh, Persaksian Allah kepada Nabi Yusuf alaihi salam Ya tidak Kedhalika linasrifa su awal fahsya Jadi Allah palingkan Yang kedua At-tarful awal fil qadiyah At-tarful awal ini adalah orang pertama Ya. ini yani Nabi Yusuf sahibul Kisah Beliau betul-betul yakin meyakinkan dengan perkataannya bahawa beliau berlepas diri dari semua tuduhan ya dari semua tuduhan dan dia jujur karena beliau adalah salah satu nabi min anbiyaillah subhanahu wa taala Allah taala berfirman di surat Yusuf ayat 23 26 juga ya juga di 23 juga Bukan 23 yang terakhir 33 ya Salah tulisan Di ayat yang ke-23 Nabi Yusuf Itu berkata Ma'adallah Innahu rabbi Ahsana mathwai Innahu La yuflihul zalimun Ma'adallah Aku berlindung kepada Allah Innahu rabbi ahsana mathwai sesungguhnya tuanku telah berbuat baik padaku jadi si raja itu sudah berbuat baik kepada nabi Yusuf dan, dan, tidak mungkin Yusuf berkhianat di antara bentuk khianat apa berkhianat kepada keluarganya berbuat mesum enggak mungkin abadan ya dan dia berkata innahu la yuflihul zalimun sesungguhnya orang yang zalim itu tidak akan pernah ber, beruntung. Kemudian perkataan beliau yang lain, hiya rawadatni, hiya rawadatni an nafsi. Dialah yang menggodaku. Kata siapa? Nabi Yusuf. Dan betul. Kemudian perkataan beliau yang lain di ayat yang ketiga tiga. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Wahai Rabbku, aku lebih suka penjara daripada ajakan mereka di penjara lebih suka ya ini yang kedua yang ketiga at-tarfu fil qadhiyah pihak yang kedua yakni sahib sahibatul kisah juga imratul aziz mengakui bahawa Yusuf berlepas diri Allah taala berfirman di surat Yusuf ayat 32 walaqad rawattuhu an nafsihi fastaqsa Sungguh akulah yang menggodanya Dan dia menolak Ini ketika dia katakan kepada Semua wanita yang diundang sama dia Ya Kemudian Di surat Yusuf ayat 51 Ketika Yusuf keluar dari penjara Nanti kisahnya Qalatim ra'atul aziz Al-ana Hashasal haq Ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin. <coughs> Imratul Aziz tadi berkata, "Al'an hashasal haq." Sekarang sudah nampak kebenaran. Akulah yang menggodanya dan sesungguhnya dia Yusuf termasuk orang yang jujur, yang benar. Ini pernyataan sendiri dari siapa? Imratul Aziz. Yang keempat, suaminya ini pihak yang ketiga. Suaminya pernah berkata apa? Innahu min kaidikun, inna kaidakunna azim. Ketika ketahuan, ya, Imratul Aziz wanita ini menggoda Nabi Yusuf dan Nabi Yusuf lari ke pintu dikejar sama wanita itu. Kemudian dia ambil apanya? Bajunya sampai robek. Kemudian ada saksi, Kemudian tahu siapa yang salah, siapa yang benar. Suaminya bilang apa? Suaminya bilang inna humin kaidikun. Ini makar anti. Ya tidak? Inna kaidakun Sesungguhnya tipu daya anti ini besar. Kemudian dia bilang ke Yusuf apa? Yusufu aarid anhada. Wah Yusuf berpalinglah dari ini. Berpaling maksudnya apa tadi? Di tafsirnya lupakan ini diam. Gitu maksudnya. Ya. Yeah? Diam, lupakan. Pura-pura enggak ada masalah. Wastaghfir li dzambik. Adapun kepada istrinya, wahai oh anti engkau minta ampun karena dosamu. Innaki kunti minal khatiin. Sesungguhnya anti termasuk orang yang salah. Apa arti kunti? Anda sudah jelasin ya. Nah, bukan anak. Lah, yang kelima, atau furabi ini pihak yang keempatnya nih. Ada syuhud, saksi. Saksi dari keluarganya siapa? Keluarganya wanita tadi, subhanallah. Sangat kuat. Kalau saksi dari Nabi Yusuf, kan bisa jadi temannya Yusuf. Tapi ini saksi dari keluarganya wanita tadi, dia berkata, "Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu kudda min qubulin fa sadaqat wa huwa minal kadhibin." Dan bersaksilah seorang saksi dari keluarga wanita tadi. Kalau baju Nabi Yusuf robek dari belakang, maka eh, kalau baju Nabi Yusuf, ya, robek dari depan, maka yang benar wanita ini. Yusuf termasuk orang yang dusta. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadzabat wa huwa min as-sadiqin. Seandainya yang robek itu belakangnya, maka yang benar Yusuf, wanita yang wanita tadi dusta. Falamma ra'a qamisuhu qudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakun azim Lihat. Jelas ya? ketika yang robek bagian belakang maka raja tadi berkata innahu min kaidikun ini tipu daya anti ya inna azim nah itu Begit, begitu juga para wanita para wanita yang berkata tentang imratul aziz itu bersaksi juga persaksiannya gimana Kulna hasha lillah Ma hadha Bashara In hadha illa malakun kerim Ya Ini bukan manusia Ini Apa Maaf Surat Yusuf ayat yang lima satunya Kulna hasha Ma alimna alaihi min su Ma alimna alaihi min su Maha suci Allah Kami tidak mengetahui keburukan ada pada Yusuf Ya. Dan mereka pun memuji ini malaikat ini. Ya tidak? Ini yang kelima. Yang keenam bukti tentang bersihnya Nabi Yusuf alaihi salam. Iblis ya'tarifu bibara'ati Yusuf alaihi salam wanazahatihi wa Iblis itu bersaksi tentang bara'ah Yusuf. Keterlepasannya Yusuf dari apa? dari tuduhan mereka kesuciannya dan kebersihannya Allah taala berfirman tentang perkataan iblis qala fa bi izzatika la awiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al mukhlasin demi izahmu ya Allah aku akan sesatkan semua itu semua, semua mereka manusia kecuali hamba-hambamu yang ikhlas hamba-hambamu yang ikhlas tidak tergoda sama iblis. Walaupun ini perkataan disebutkan oleh iblis di awal ketika iblis diturunkan dari surga ya, karena enggak mau sujud ke Adam dan benci sama Adam, hasad ya. Itu nyampe sampai sekarang orang yang ikhlas tidak akan tergoda sama nama syaitan. Ya. Yeah. Nah Allah Ta'ala menjelaskan bahawa Nabi Yusuf termasuk orang yang ikhlas Di surat Yusuf ayat 24 Allah Ta'ala berfirman Kedhalika linasrifa anhu su'a wal fahsya Innahu min ibadina mukhlasin Sesungguhnya Yusuf adalah termasuk hamba-hamba kami yang ikhlas Nah lihat ikhwan Ini bukti-bukti sudah jelas bahawa Nabi Yusuf alaihi salam itu bersih dari segala tuduhan yang diberikan yang dicap kepada Nabi Yusuf alaihi salam tapi dengan dalil-dalil bukti-bukti yang terang benderang seperti matahari di siang bolong mereka tetap ingin memenjarakan Yusuf zalim tidak zalim ya yeah? Allah Ta'ala berfirman di surat Yusuf ayat 35 Allah badalahum min ba'di ma ra'awul ayat la yasjununnahu hatta hin Kemudian timbul pikiran pada mereka setelah mereka melihat tanda-tanda kebenaran Yusuf pasti mereka memenjarakannya sampai waktu tertentu. Di akhirnya masuk penjaralah Yusuf Alaihissalam. Selesai sudah ujian yang kedua nanti akan masuk ujian yang ketiga. Nah, di ujian yang kedua ini ada dua faedah yang besar yang disebutkan oleh Syekh Abu Islam Tuhammad Al-Wahid rahimahullahu taala. Ada faedah yang bisa kita ingat, yang bisa kita catat, dua faedah. Kata beliau, awalan yang pertama al-hadharu minal khalwati bin nisa'il al-ajnabiyat. Al-hadhar hati-hati, awas ya. Hati-hati berkhulwat dengan wanita asing. Wanita yang bukan mahram. Ya. Al-hadhar, hati-hati. Imratul Aziz ya. <tuh -tuh. Ini menggoda Nabi Yusuf. Tentunya ada sebab. Sebabnya apa? Khulwah. Wanita dengan laki-laki ada daya tarik menarik. Laki-laki suka wanita, wanita suka laki-laki. Fitrahnya begini, ini fitrah yang salim, yang salima. Fitrah yang lurus begitu. Ya. Saya tanya ikhwan kepada antum semua, antum lebih yakin dengan ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Rasul atau perkataan sebagian orang masa sekarang? Yang mengatakan enggak apa-apa, kita ikhtilat sama perempuan bersama khulwat ya siapa yang lebih dipercaya dengan mengatakan berarti ente kalau enggak berani berkhulwat berdua-duaan iman ente kurang dibalik malah ya yeah. kalau saya sih imannya sudah tinggi biasa enggak ada perasaan sama perempuan enggak ada perasaan ya renang juga bareng biasa ya. Lihat ikhwah. Sekilah kan. Ketika doa ya, kita bilang enggak boleh khalwat, ikhtilat sama perempuan, sebagian orang masa sekarang mengatakan ente imannya masih dipertanyakan. Gimana tuh ceritanya? Saya tanya ikhwan, kenapa mereka enggak ada rasa? Kenapa tuh? Eh? Ada istilah pepatah Arab berkata, kathrotul imsas tuzilul ihsas. Paham? Kathrotul imsas tuzilu al ihsas. Atau kasratul mas Tuzil al-ihsas Banyaknya gesekan Akan menghilangkan rasa Baal Ya tidak Antum kalau misalkan tangan antum yang latihan kungfu suka mukul-mukul ya kan tangannya kebal tidak ada kapalan gesekan sama apa namanya benda sakit enggak enggak ya, sakit tapi yang tidak pernah benturan dikit sama tembok sama bata au oh, sakit ya tidak begitu juga wanita sama laki-laki ketika orang di pesantren ya di pesantren lama 4 tahun keluar dari pesantren melihat sana melihat sini Nunduk aduh maksiat ini ya tidak aduh muskilah ini tapi ketika tiap hari naik bus bersamaan sama perempuan naik kereta bolak balik Apalagi keretanya enggak ada jarak antara wanita sama perempuan awalnya nunduk astagfirullah astagfirullah yeah, ya kan lama-lama bukannya astagfirullah lagi melotot, ya kan? sudah tahulah waktu Allah jadi terbiasa dengan apa? dengan maksiat bukan karena imannya, nggak ada masalah iman masalah ini, ya tidak. Nah, jadi hati-hati dengan apa? berkholwat dengan wanita. الله تعالى برفع من وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن أبو بيلا كاليا منتا كَبْرُ كبدا مريكا هنا دي سني كبدا إسر نبي منتا داري بالكتابير ذلكم أطهر لقلوبكم wa itu lebih suci untuk hati kalian dan hati mereka. Yang bilang siapa? Allah. Ya. Yeah. Dan Rasul kita sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang shahih riwayat Bukhari Muslim, iyyakum waddukhulu iyyakum waddukhula ala nisa. Hati-hati kata Rasul. Hati-hati dari memasuki menemui wanita. Masuk menemui wanita Faqala rajulun minal ada seorang laki-laki dari Ansar berkata kepada Rasulullah SAW ya Rasulullah afara'ait alhamwa wahai Rasulullah apa pendapatmu tentang ipar Rasul bilang al maut ipar itu kematian ipar itu kematian kata Rasul sallallahu alaihi wasallam ya yeah. jadi ipar itu kematian kenapa Karena kadang orang Menyepelekan masalah ipar-iparan ini. Berapa banyak terjadi kerusakan ya perbuatan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala karena merasa ipar itu keluarga sendiri. Padahal kata Rasul apa? Alhamu maut. Okay. Rasul s.a.w. bersabda la yakluwan rajulun bimra'atin illa kana thalithuhumasyaitan. Tidaklah seorang laki-laki berkhulwat dengan seorang wanita melainkan ketiganya syaitan. Dan syaitan memerintahkan baik atau buruk. Pasti memerintahkan buruk. Ya. La yamuru illa bil fahsya'i wal munkar. Oleh karena itu laki-laki dan perempuan itu lebih bagus jauh. Makanya ketika di masjid Wanita itu sebaik-baik wanita Sofnya di mana kata Rasul Di belakang Rasul SAW bersabda Khairu sufur Khairu sufufir Sufufir rijali Awaluha Wa syarruha Akhiruha Wa khairu sufufin nisa'i Akhiruha Wa syarruha Awaluha Sebaik-baik sof laki-laki Depan Seburuk-buruk sof laki-laki Belakang Sebaik-baik sof wanita Yang paling belakang Yang paling buruk paling depan. Ini di masjid, ya. Yeah. Ini kata ulama ini di masjid. Hada tahdirun fi solah, fa keifa bi khorijha. Ini tahdir ketika solat di solat. Bagaimana di luar? Ya. Innu al hadi al qawim wal irshad mustaqim ma ma futir alaihi al zakar wal unsa min al maidi wal shahwa. Lihat ini petunjuk yang lurus. Ya, yeah petunjuk dari Allah dan dari Rasul kita sallallahu alaihi wasallam. Lurus tidak petunjuknya. Siapa yang lebih dipercayai Allah dan Rasulnya atau manusia? Allah dan Rasulnya. Ya. Yeah. Dan fitrah laki-laki dan perempuan ada mail, kecenderungan dan ada syahwat. Ya. Yeah. Fitrah laki-laki dan perempuan. Fakam min zaujin khala bi khadimatin fil baiti faftutina biha. Berapa banyak seorang laki-laki, seorang suami berkhulwat sama pembantunya. Istrinya enggak ada, duaan di rumah. Terfitnah. Jadi muskilah. Wa kam min, min imra'atin khalat bi khadimiha wa sa'ikiha faftutinat bihi. Berapa banyak perempuan seorang istri ya atau perempuan itu berkhulwat dengan pembantunya laki-laki dan terfitnah dia wa kam min muwaffafin khala bi zamilatihi faftutina biha dan berapa banyak pegawai pekerja bersama rekannya yang wanita kawannya berkhulwat terfitnah ya terjadi banyak perselingkuhan. Awalnya kerja bareng, makan bareng, istirahat bareng, makan suaminya entah kemana, istrinya sama laki-laki lain. Ini banyak kejadian akhi. Ya, anda sering diceritai sama supir, supir taksi, ya, supir taksi bawa dua orang, laki-laki wanita. Itu sering katanya. beberapa kali dikira suami istrinya karena perlakuannya kayak suami istri kemudian laki-laki berhenti di sebuah tempat kemudian wanita dia ngantar wanita, wanita masih jalan sampai di rumahnya disambut sama laki-laki dan itu suaminya <tuh> terjadi seperti ini dan berapa banyak perceraian karena gara-gara ini inna wa inna ilaihi raji'un ada seorang suami ganteng laporan istrinya tergoda sama laki-laki lain dibawa kabur gara-gara itu oh kejadiannya banyak ini gara-gara apa khol khalwat ya nah sudah masuk isya ya habis isya kita lanjutkan sebentar lagi ya wasallallahu nabiyana Muhammad wa ala alihi sahbihi wa barak Alhamdulillah Wa salatu wa salamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi Wa man walah Wa la hawla wa la quwata illa billah ma ba'ad Jadi faedah yang pertama Hati-hati dari berkhulwat dengan wanita ya. Rasulullah SAW bersabda Ma taraktu ba'di fitnatan adara ala rijari minan nisa Aku tidak meninggalkan fitnah yang lebih Membahayakan laki-laki daripada Wanita ini faedah yang pertama. Faedah yang kedua, ad-du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Doa itu bermanfaat. Jadi manfaat buat kita semua yang doa ya. Untuk apa yang sudah terjadi dan yang belum terjadi. Jadi kalau ada sesuatu yang terjadi kita berdoa. Misalkan orang sakit. Ya, terjadi enggak? kejadian sakit ya atau kena musibah atau apa doa sama Allah agar diangkat dari musibah atau seseorang menginginkan sesuatu ingin nikah ingin punya anak ingin rezeki harta ingin rezeki ilmu berdoa tidak sama Allah doa sama Allah dan ini manfaat sebagaimana Nabi Yusuf berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika diancam oleh istri pembesar itu. Nabi Yusuf berdoa, "Rabbi sijinnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhi wa akum minal jahilin." Lihat doa Nabi Yusuf. Allah kabulkan Nabi Yusuf dan Nabi Yusuf di penjara. Ya. Yeah. Dan Allah berfirman fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahum. Dikabulkan doa Nabi Yusuf, dipalingkan dari tipu daya mereka itu. Doa itu manfaat. Ya. Dan Nabi Yakub, Nabi Ayub ditimpa sakit. Beliau kena sakit. Sakitnya berapa lama ikhwan? Siapa yang tahu? Ya. Yang tahu boleh pulang. Ya. Siapa yang tahu? 18 tahun. Rasulullah habarkan sakitnya Nabi Yusuf 18 tahun. Ya. Berdoa Nabi Ayub. Eh bukan Nabi Yusuf, Nabi Ayub. Di surat Al-Anbiya ayat 83 84 Allah Ta'ala berfirman wa Ayyub idza nada rabbahu anni massani ad-dharr wa anta arhamur rahimin dan ingatlah Ayub Nabi Ayub ketika berdoa kepada Rabbnya sungguh aku ditimpa sakit dan engkau ya Allah maha penyayang dari semua penyayang fastaja bana lahu fakashafna ma bihi min dur kami kabulkan doanya kami angkat penyakitnya ini kata siapa Allah Subhanahu wa taala okay. kemudian Allah berfirman wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dzikra lil abidin dan kami anugerahkan kepadanya keluarganya dikembalikan keluarganya dan dilipat gandakan untuk nabi Yus, nabi nabi siapa ayub sebagai rahmat dari kami dan peringatan bagi para hamba doa manfaat tidak di sini sangat manfaat nabi yunus ketika diuji ya di masuk di perut ikan di penjara di perut ikan di sini bisijni fi batnil hud berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan manfaat doanya di surat al-anbiya 87 88 Allah taala berfirman wa dhannuni id dhahaba mughadiba fa dhanna alla naqdiru alayhi fa fi adh-dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin dan ingatlah dhannun nabi yunus ketika pergi dalam keadaan murka dan dia mengira kami enggak sanggup mempersempitnya. Kemudian masuk ke ikan kan. Dan Nabi Yunus berdoa setelah ditelan oleh ikan. Fanada fi dhulumat. Nabi Yunus berdoa di kegelapan-kegelapan, kegelapan perut ikan, kegelapan dasar laut. Kemudian tanah lumpur yang gelap, belum malam, belum kalau hujan. Kegelapan, kegelapan, kegelapan. Di dalam kegelapan Nabi Yunus berdoa La ilaha illa anta subhanaka Inni kuntu minal zalimin Allah berfirman Fastajabna lahu wa najjainahu minal ham Kami kabulkan doanya Kami selamatkan dia dari kesedihannya Dari masalahnya Wa kathalika nunjil mu'minin Demikianlah kami Menyelamatkan orang-orang yang beriman Nabi Zakaria juga demikian Berdoa sama Allah Manfaat doanya Nabi Zakaria berdoa di surat Al-Anbiya 89 sampai 90. Wa Zakaria id nada rabbahu. Dia nada rabbahu, nada rabbahu. Semuanya nada rabbahu berdoa pada Rabb. Dan ingatlah Zakaria ketika berdoa kepada Rabbnya. Rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithin. Wahai Rabbku, jangan tinggalkan aku sendirian. Engkau sebaik-baiknya warisan. Jadi minta anak doa, minta apa? Anak. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wasna wa aslahna lahu zawjah. Kami kabulkan dia dan kami berikan anugerah berupa anak Yahya dan kami perbaiki istrinya, ya. Nah, tapi perlu diperhatikan ikhwan yang Allah menyayangi. Doa supaya dikabul, perhatikan empat hal dengan singkat disebutkan di sini oleh Syekh. Yang pertama, ya, akidahnya luruskan. Yang kedua, hatinya bersihkan. Yang ketiga, makan dari makan yang halal. Yang keempat, ...jauhkan perbuatan maksiat dari diri kita. Ya. Kembalikannya doa susah dikabul. Makanya di sini disebutkan kembalikannya di antara doa tidak bisa dikabul yang pertama fasadul aqidah, akidahnya rusak. Yang kedua fasadul qalb, hatinya rusak. Yang ketiga aklul haram, Aklul haram, suka makan yang haram. Yang keempat irtikabul maasi wal zunub, banyak melakukan dosa dan maksiat. Ini empat hal ini perlu diperhatikan. <tuh> Ada beberapa pertanyaan, Ikhwan. Ya, yang pertama, ini pertanyaannya singkat tapi e, kertasnya gede. Ini mubazir bater akhir, antum potong aja nggak apa-apa. Nanti buat pertanyaan besoknya ya tidak. Nanti diambil lagi nggak apa-apa. Pertanyaan cuma satu garis juga setengahnya doang. Lihat, tuh. <laughs> ya. Ini pelit nulis ya kali, atau bagus ya? Adik bungsu Nabi Yusuf, tanda tanya. Tuh, lihat, adik bungsu Nabi Yusuf, tanda tanya. Maksudnya apa tuh? <laughs> ya, siapa namanya? Bunya, Bunyamin. Ya, ini lagi ujian saya nih, ceritanya. Nah, kalau ini, kebalikannya ini, ini curhat kelihatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Afwan Ustaz, anda izin bertanya Anda itu susah banget cari akhwat Ya yes, salam InsyaAllah, so, Allah kasih akhwat Buat antum ya. Kita berdoa buat yang bertanya Allah mudahkan supaya dapat jodoh Yang soliha Sedangkan para akhwatnya minta maharnya tinggi-tinggi kalau begitu, ikhwan kaya raya Lalu akhwatnya mendekatinya. <tuh> nah. <tuh> ini pertanyaannya mana ini? <tuh> ini curhat. Baik. Mudah-mudahan antum dapat akhwat yang soleha, kona'ah. Dan ini para akhwat perhatikan di atas ya. Ini ada curhatan dari ikhwan. Ini dari hati yang paling dalam kelihatannya. Ya, insyaallah akhwat di sini enggak ada yang seperti itu insyaallah. Antum harus husnudzan, akhi. Husnudzan sama akhwat, ya tidak? Ya. Lalu akhwat itu malu dibonceng motor butut. Giliran naik motor Nmax bahagia. Ya. Tolong nasihatnya Ustaz agar para akhwat yang mau nikah dia harus menerima apa adanya dan yang cari dan cari yang mau tanggung jawab. Ya. Sudah sudah cerita dengan sehat ya khot ya. <coughs> Jadi dengan saya bacakan uh, soal antum, akhwat sudah ternasihati insyaallah. Ya. Jadi sebaik-baik akhwat yang kona'ah Berikutnya Assalamualaikum Ustaz, apakah poligami? Oh ini poligami, belum menikah antum poligami. Yang mana ceritanya nih? Yes. <laughs> Assalamualaikum Ustaz Apakah poligami termasuk nikmat di dunia Sedangkan para ikhwan yang sudah mapan Akan tetapi ia enggan poligami Itu hak dia akhi Dia mau poligami tak apa-apa Tidak mau poligami juga itu Memang hak dia mungkin dia enggak sanggup Ya ada Komandan bilang ke Ana Tentara nih Ustaz Ana itu bisa menundukkan batalion banyak, ya itu mudah ngaturnya, tapi ngatur satu istri susah ustadz, apalagi dua kata dia, ah itu akhi, gak semua orang kaya mampu poligami, ya orang yang gagah aja di depan istrinya ciut, ya. masuk ke dalam grup isti is, ikatan suami takut istri ya tidak hmm, jadi antum enggak usah ya enggak usah mikirkan ikhwan yang enggak mau poligami antum ni, pikirkan diri antum nikah dulu ya dan antum nikah aja dulu jangan pikirkan ikhwan yang lain poligami poligami enggak poligami enggak tapi kalau mereka poligami antum semakin kalah nanti Awaknya dipoligamiin antum belum nikah, gimana coba? Nah, ini bercanda aja ya. Baik. Ini pertanyaannya banyak tiga, tapi ana hormati karena dia serius nulisnya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz mohon nasihatnya untuk para ikhwan yang selalu cuek dan tidak mau tegur siapa, dan ana lihat dia selalu melotot. Antum lihat dia melotot, gimana ceritanya? Antum jangan suudzon. ya. Mungkin ketika dia melotot itu kacamata dibuka lagi lihat HP, melotot gini. Mungkin gitu atau lagi lihat apa ya? Enggak boleh suudzon, Akhi. Sama ikhwan ya. Mungkin pas lagi apa melotot gitu. Atau matanya apa kenapa ya? Kita sebagai ikhwah jangan suudzon. Sebelum tahu ya. Mungkin dia biasa kalau mata begitu mandang ya kan? Ya. Tapi ini teguran juga buat ikhwah semua. Ya, kalau ketemu sama kawan, senyum. Senyum itu dapat pahala tidak? Dapat. Rasul bilang apa? Tabassumu ka fi wajhi akhika sedekah. Senyumnya engkau ketika ketemu sama kawanmu sedekah. Ya, kalau enggak bisa sedekah sama duit, sedekah sama senyum aja dah. Senyum sedekah. Ketemu ikhwan senyum. Ketemu senyum. Tapi ikhwan ya. Yang akhwat. Akhwat senyum. Ya itu. Muskilah. Oh iya. Yeah. Dan ia tidak mau menolong orang yang sedang kesusahan. Apakah ini termasuk penyakit hati? Tadi akhi. Ana ajarkan antum tidak boleh suudhan sama orang. Ya. Yeah? itu urusan orang. Antum perbaiki diri antum. Ya. Yeah? Kalau antum melihat orang seperti itu, antum nasihati langsung. Tapi sekali lagi tidak boleh suulan ya. Ayuh. Tapi terima kasih atas pertanyaannya Akibar Kolovik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari kisah Nabi Yusuf, bagaimana istri pembesar Mesir tergoda dengan Nabi Yusuf. Berarti bukan hanya laki-laki saja yang tergoda dengan wanita. Apakah tidak kemungkinan jika wanita-wanita di zaman sekarang dapat tergoda, terpesona ketika melihat laki-laki? Apakah di dunia nyata atau di medsos ketika melihat para tampan laki-laki? Mohon penjelasannya ustaz. Bukankah syariat menyuruh menutup pintu fitnah? Iya, betul. Apa yang antum sebutkan? Betul. Ya bukan hanya laki-laki yang tergoda sama perempuan. Perempuan juga tergoda sama laki-laki karena hati laki eh, hati wanita itu lemah justru yang banyak tergoda wanita akhi banyak jangan antum kira laki-laki banyak tergoda sama perempuan perempuan juga banyak tergoda sama laki-laki ya yeah. makanya di Islam itu perempuan sangat dijaga sangat dijaga buktinya apa harus nikah harus ada wali harus ada wali. Itu untuk fungsinya untuk apa? Jaga wanita. Ya, Rasul SAW bersabda la nikah illa bi wali. Enggak ada nikah kecuali dengan wali. Kemudian Rasul bilang lagi ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi idzni waliha fa batilun fa batilun fa batil. Wanita mana saja yang nikah tanpa wali nikahnya batil eh tanpa si izin wali nikahnya batil nikahnya batil nikahnya batil kata rasul jadi betul-betul dijaga perempuan karena kadang perempuan nggak ngerti siapa yang datang ya kalau yang datangnya soleh alhamdulillah kalau yang datangnya nggak soleh cuma lihat tampannya saja atau kayaannya saja kemudian bi nikahkan saya kenapa dia ganteng ternyata dia narkoba ternyata dia nggak sholat Ya, yeah. nah ini banyak tergoda wanita, atau tadi perjalanan hidup kerja di sebuah instansi di sebuah tempat, kemudian holwat sama laki-laki, kesana kemari sama laki-laki, terfitnah tidak? Laki-laki terfitnah, perempuan juga terfitnah, sama-sama. Apalagi suaminya tidak eh, bisa nemenin istrinya, anak kasih tahu Ikhwan, ini kisah nyata kisah nyata, betul-betul nyata ya, beberapa tahun yang lalu seorang suami ganteng suaminya dan ya termasuk jadi saya ingat anak polisi dia ganteng, dan Masya Allah karena mungkin kebiasaannya dia tegas ya jadi terbawa ketika hubungan suami istri, ngomongnya tegas dan seterusnya, bagus enggak? bagus sebenarnya tapi si, <tuh> si istri ini kerja di sebuah tempat kerja di suatu tempat dan bertemu dengan laki-laki laki-lakinya laki ini Bang Sate ya abang, Bang Sate <laughs> ya Serigala berbulu domba ya itu ketisi wanita ini suka sama wanita ini dia tahu dia punya suami ya dan biasa Serigala berbulu domba itu bahasanya merayu-rayu akhi pintar ngomong lembut lemah-lembut Wanita itu mendengar lemah lembut, melihat sikap yang lemah lembut, jatuh hatinya. Jatuh dari atas ke bawah. Ya, apalagi kalau dipuji disanjung, wah sudah, kayak ke langit sudah. Pulang ke rumahnya, suaminya tegas. Hmm, kan Gimana apa, apa yang terjadi? Kecintaan ke suaminya hilang, dia jatuh cinta ke laki-laki ini. Terjadilah apa yang terjadi, subhanallah. sampai dikejar kena tuh laki-laki. Berapa banyak fitnah terjadi perceraian gara-gara seperti ini. Ya. Nah. Satu lagi ikhwan ya, pertanyaan banyak nih. Iya, Ustadz saat ini sering anda lihat Ikhwan dan sebagian Ustadz menggunakan sirwal Bantulun, celana kantor Dan baju kokok, kemeja Ketat, Saat solat ketika ruku dan sujud Nampak sekali Pantatnya Dan aurat besarnya Bagaimana kesal, kesahan Solatnya mohon nasihat Jazakallah khairan Mohon nasihatnya juga untuk akhwat atau umat Yang masih suka nonton drakor Apa ini drakor ini Drama Korea ya Dan menjadi fans Apa ini pop apa ni Kayak apa K-pop Iya yang di dalamnya ada musik dan melihat aurat-auratnya. Apa bagusnya K-pop akhi? Laki-laki yang lenggak-lenggok gitu. Ya. Yeah. Kayak banci, maaf. Ya, yeah. jadi akhwat hati-hati ittaqillah. Yeah. Ya, bacalah sirah Rasul, sirah para sahabat. Jadi kuat wanita itu, sirah sahabiat, ya. Yeah. Dan bertakwalah pada Allah, jangan lihat-lihat yang begitu. Ya, kemudian juga ini sekalian nasihat buat ikhwah-ikhwah yang masih pakai bantolun untuk memperlonggar celananya. Memperlonggar celananya supaya tidak ketat. Ya, atau pakai sarung atau pakai gamis ketika solat. Ya, dan nanti terbiasa di luar solat juga. Seperti itu. Ada buku yang ditulis oleh Syekh Masyur Hassan Salman Al-Qaul Mubin Fi Akhtail musallin InsyaAllah beliau akan datang ke Indonesia ya, Nanti bikin daurah Eh, di mahatnya Ustaz Zainal ya. Nah, itu beliau nulis buku itu dan yang yang dibahas buku itu Al Qaul Mubin fi Akhtai Al Musallin. Jadi tentang kesahannya ya, ana memandang sah. Tapi tidak sopan. Ya, kurang adabnya, kurang sopan. Jadi perketat eh perketat nauzubillah. Di iya, perlonggar Ya. Yeah. Bagus pakai sarung. Ya. Yeah. Wallahu a'lam.